Sentru Saúde Comoro rejista kazu dengue 261, maibé la iha mortalidade. Husi fulan Janeiru to'o Novembru tinan ne'e, Sentru Saúde Comoro rejista ona kazu dengue hamutuk 261, maski nune'e la iha mortalidade, tanba pasiente ne'ebé ho kondisaun grave transfere liu ba Hospital Nasionál. Xefe Sentru Saúde Comoro hateten, kazu dengue ne'ebé rejista iha Sentru Saúde ne'e barak husi suku Madohi. Biasa ida akontese moras maka'as liu ne'e biasa entre hanesan iha suku Madohi, iha Terra Santa, iha 12 de Outubro, mas iha aldeia sira seluk-seluk mós iha. Totál dengue ne'e mak mai iha konsulta iha Sentru Saúde Comoro, totál iha kazu ne'ebé mak atende iha ne'e iha 261. Ne'e mak totál ne'ebé mak ami atende iha ne'e. Depois iha, ne'ebé, sin, Janeiru to'o iha Novembru. Maibé ida ne'ebé mak kazu grave sira-ne'e ami langsung refere ba iha, se la halo observasaun ne'ebé mak moderadu ami bele haruka ba iha Vera Cruz. Kuandu grave ami langsung direta ba Hospital Nasionál. Prevensaun moras dengue ne'e nafatin, fahe abate ba komunidade nafatin, kuandu iha kazu ruma mós ita sei nafatin halo rega susuk, rega ho fumigasaun. Iha Sentru Saúde Comoro kona-ba moras dengue seidauk akontese dehan ida lakon vida. Xefe Sentru Saúde Comoro mós informa, aleinde rejista moras dengue, sira mós rejista moras infesaun respiratóriu aguda, ho númeru ne'ebé aas, hamutuk 71.276, moras kulit 16.835, diarreia 13.794, hipertensaun 5.415, asidente 9.267, pneumonia 5.529, no mós moras sira seluk. Kazu moras ne'ebé mak aas iha Sentru Saúde Comoro ne'e mak hanesan infesaun respiratóriu. Ida-ne'e mak sempre fulan-fulan nia mak primeiru hela de'it, ka infesaun respiratóriu. Tuirmai mak iha moras kulit, depois skabies, diarreia, hipertensi, asidente, pneumonia, ho iha mós moras STI, husi relasaun seksuál nian. Depois moras matan, kuandu matan mean, matan mean hela, iha mós labarik sira malnutrisaun. No atu redús kazu dengue ne'ebé kontinua rejista iha fasilidade saúde sira, ekipa Sentru Saúde Comoro halo fumigasaun ba área risku sira iha kada bairru ne'ebé rejista kazu dengue. Enkuantu Hospital Nasionál mós rejista kazu dengue husi fulan Outubru to'o Dezembru hamutuk 115, ho tipu oioin mak hanesan pediatria moderadu na'in 55, mild hitu, febríl hitu, dengue tolu, no adultu hamutuk 43. Dilma Suzeti, GMN.